Buyung-buyung nasi. Panitia. Sing ada nasi kotak bensin. Buyung-buyung nasi pelincer. Wih, ramé né. Napi gatra semeton titiang riki, ring Pacung, becik? Wih, mangkin ulang tahun Ida Betara niki nih. Masih barengan modal ya, ajak ulang tahun dong, mih ramé nih. Pasti gratis niki nih. Yén sing gratis sing nyak ramé kéné yo. Coba dudukin tiket doang asa jak samrak mulih nih. Aduh, tumben ngayah di Pacung Baturiti, Pitra. Pitra niki, Pitra. Ngejer batis Ratu. Suksma titiang, tumben titiang ngayah niki. Luar biasa. Wih, penontonnya Pak sajan. Cara di Stadion Dipta. Kan. Semua deh, semua. Seneng, seneng gitu. Aduh, siapa namanya, Beli? Surya. Oh. Ini? Ini? Wayan. Di Bali nak mula gitu, si Wayan Madé. Ada aslinya. Wayan. Nah. Untung kan Wayan. Wayan nyén gitu, Wayan Gablor apa nyén? Wayan ini bagus. Wayan bagus. Oh, Wayan bagus. Ulesekan bagus. Mudah-mudahan STT apa tadi? STT Eka Dharma Chandra patuh cara dan pemimpin nih. Bagus. Oh, tepuk tangan dong. Nah, kalau kayak ada nanti ini orang lagi ada, eh. Langsung berat nas pergi nomor pikir. Ada suksma penyangga luar biasa niki. Magenep titiang di belakang ampun kicen magenep titiang. Kadén tiang pemudi kan mabalih, ternyata PKK bareng meseluk ke tengah. Sip deh kadén cenik-cenik magedé-gedé, eh. Pai, mau foto coy ajak deh uli di tengah, pai. Ben di pelangkan itu, nang luung pelangkan nih, keriak, keriak. Iya tuh. Nah, nak demen adané sing kéngkén, tapi ada wau siki ibu-ibu, ih, denang buku tiang mené. Sing bakles. Apa ya kena ada nih itu mirip. Di subané suwun tiang mapayas misi selfie, bro. Ternyata dini gaul-gaul ibu-ibu PKK di kondangan, weh. Iki dulu-dulu iki ya. Iki, oh, dulu, dulu. Iki jelek beban kang kelas. Aduh, yang penting kreativitas bagus. Goba jelek sing masalah, yang penting hati selimut salju. Weh, titiang nemen ngayah mriki, titiang matur, perkenalkan diri dumun. Titiang rauh mangkin sareng Yayasan Kesenian Bali. Oh, pamuningan saking Yayasan Kesenian Bali niki yang diperkasai oleh Pak Kadek Arimbawa alias Lola. Tepuk tangan dong buat beliau. Titiang ngayah niki gratis ten nunas jinah nih. Ten niki. Bang ini hajengan gén boleh jebos. Kasih nasi kotak buat di belakang. Cak Cianjur, anjur-anjur gén Cianjur. Kok saja tepuk. Wih, suksma, titiang niki. Titiang ngayah, terlepas saja. Aduh, ibu ampun, kedék-kedék, kedék, ibu tuh, kuak, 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 kuak. Iki dengan cucu lain kenal. Aduh, mau balap, kedék, bu, bedén, ya, dhuwur. Bedén, kak, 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 bedén, cerit, cerit, cerit. Mau hura, bu, keren ini, bu, ini. Aduh, kalau nak demen ada nih. Lunas paicau. Ulang tahun yang kekuda makin lagi. Adi gedé takonan. Oh, sing tawang tanggal. Sing tawang umur nih. Wih, ya. Ya. Aja umur tuh jodoh kena ya. Berapa umur ulang pemudanya ini? Nah, umur mirip aja bingin di Prajapati mirip. Mau makelo, ulang tahun yang suba makelo. Nanti satu. Nah, sing kéngkén, kayak nenek aja, gak enak, ayo tanggal vaksin terus, sap. Ya, artinya demi, Bang, saya setiap tahun mengadakan ulang tahun lagi, setiap tahun. Hah? Oh, bukan ulang tahun nih. Oh, bukan ulang tahun. Bukan ulang tahun, weh. Masih ulang tahun. Ini tanggal awak ini. baru. Sebenarnya saya ini ulang tahunnya orang pelantikan. Sing, ulang tahun Ida Betara. Ini nak pura diangkat kan acara ini tuh nah. Udah lah di pura, Pak. Setelah kéné hiburan, Pak, pan konser, Pak, pan lawak. Kenapa nih? Ini yang sulit bisa Calonarang nih, mana? Aduh. Nah, artis segini segitu, mila bos, titiang malih bos dari Yayasan Kesenian Bali, wénten ngajak artis-artis penyanyi, wénten Mbok Dé Uli. Oh, tepuk tangan dong. Ada Beli Yudi Krishna, tepuk tangan dong. Ada penyanyi ané ganteng, ané magending Sesapi Putih, Beli Widi Widiana. Beli Widi Widiana di Kuta umahné. Baik, baik, baik. Yo, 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 yo. Opera Panjapa. Eh, segar-segar lagi. Aku belum mandi. Lagu apa tuh? Udah mana jadi? Lagu apa tuh? Iya, nak cenik-cenik. Kid zaman now. Kid zaman now. Iya, nak ini kéné beli bakso kan sambal lagi nah. Ada gitu? Micin. Oh, jadi micin asal aku belum mandi. Padung pang, padung pang. Jauh kita nyamparan apa yang saya salah lagu lu? Ayo nek, halo kid zaman now. Halo, makerek yang guru. Wah, cicil orang cerita makerek yang guru, Cilawang. Lingsir-lingsir. Weh, orang kéto. Meken. Cilawang, cakian penyilih. Nyén nyilih, Ci? Udah ngajak nyilih dia bidang. Man kéto kan? Ci senadi orang ada ci balonan nyulung kan bungsilé. Iya, bisa kan malah ulung poh. Oh, ada poh. Iya, sampai punya nyo ada punya poh. Iya. Pungut ini. Gila-gila ini pelantikan pengurus. Luar biasa. Ini saking mengirit dana tuh. Pungut, Cing. Nak lén urusané di jaba lén, di jeroan lén. Oh, gitu. Ah, di jaba hiburan, apa dari ada anjing, mau kocok tadi yang lapis. Tapi luar biasa niki penonton kompak, bilang nunas ica sambilan nonton. Luar biasa niki, ané jegég-jegég mau punduh, jegég-jegég. Nah, rapi ini rapi. Kan, ané ganteng-ganteng mau punduh itu. Ah. Dodo, dodo. Ané ganteng-ganteng itu mau punduh, ané jelék nyebar. Nyebar ikan. Hah? Ada bisa nyebar kalau. Dua, artinya nak dipacung dua. Dua apa nih? Karena merasa jelek lebih baik nyebar. Nyebar kan bukan taruh apalagi ngumpul. Kan paling jelek tau lagi. Jauh aja paling jelek, eh. Sing, ada yang paling jelek paling dipacung namanya. Iya. Dodo di segitu. Di segitu. Ya ada aja deh. Iya, iya, ada aja deh. Benar kan segitu ada aja. Ayo ada aja tak kenal jauh ya bebas. Bungut dengan cinta hati lah perawatan. Tapi sing nak yo ngajak cang kita ngayah di Pura Delon ya, pura apa nanti kok? Pura Sepasaran. Ada lah tinggal, ada tinggal. Pura Desa nih. Nah, sabar, nah gue. Pura Desa Calonarang tuh yo ngajak. Desa Calonarang. Ada misi tiang listrik dengan. Ya, benar gedang. Ya kan saya ada segala bantu itu tertabrak. Betul. Luar biasa. Ini iya. Ya. Ini perbedaannya. Kalau burung itu, Gek, semakin terbang dia semakin jauh. Kalau Gek, semakin jauh semakin mendekat ke hati jauh. Cie, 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 apa, cie? Dua, cie, rayu, apa, dua? Si burung. Burung. Hai Dayu. Hai Dayu. Hai Dayu. Kamu tahu nggak burungku? Wéh, das manas sih. Si burung mana? Burung asli juga burungku ini. Aku punya burung, burung kutilang. Karena suka ngencah kutil-kutil. Munyem. Aja begini, aja. Dayu rumahnya di mana? Grianya di mana? Satan punya rumah? Punya. Punya rumah kan? Punya. Punya, Dayu punya rumah, aku punya tangga. Terus? Ayo kita berumah tangga.